Hello. Hruê anei hmei prê đĭ mran anei. Mrâo kjŏng ñu dơ̆ng mdlôk sang anei, ba gŭ anei, plĕ wă êa. Anei êa. Nao truh kơ dih mlŏh. Anei jal trah kan anei, phung dưm tinei. Dih mâo mran. Mran phung Mi. Diñu prê mkra sang tinei anei. Diñu dơ̆ng mrâo khăt ana kyâo hơ. Diñu brei mă đĭ, dah pô čă đĭ, dah pô blei leh. Sĭt ôh ao mơh nă. Ok, klư̆ tâo ƀă na mran nao ƀă êa anei. Mplĕ mran ƀă na êa anei. Ok, lah, lah, ready? Nao lăn dih hă, nao pơ dih hă? Hello. Anei phung mrâo hriăm êwai tâo. Gai kŏ lŏ. Thăm gai kŏ. Phung mrâo hriăm. Dua čô kơ dih wa. Ơ, mă dua čô. Ơ, hmei ka lŏ thâo êdi ôh anei. Tăp. Mâo mơh phim. Siam mơh dih. Ô, dôk êa dih. wĭt tluôn anei. Čŏng nao kơ anăp dih. Ară đĭ êdeh mnuih. Ƀăng lăi mda. Mơi wĭt tluôn anei. Mơi čŏng nao anăp. Ară đĭ lu dŏ hŏng mơi anăn. Arăng tlă. Arăng kơ tlă. Alah, hlei mă. Pô wah đĭ kơ tluôn ñu tê. Alah, ta mâo mơi kơ nao kơ anăn dah. Kơ wah ƀơ anei jăk, ya, ngeh. Kan lu mă ƀuh anăn. Untuk kơ djiêu. Ya, măn dưn êlam. Tun tăp păl ăp anei. Čula bi, yo. Sa ôk tơnăn ôh. Čula bi. Đĕ dih. Wĭt tluôn anei. Ơ, kan mơai anei, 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 anei. Anei đuĕ leh. Hello. Mă lă wĕ yơh hruê, mă lă kênh chơi. Brei ñu lĕ wah nă. Dah ti sa anăn ñu gai ti sa. No, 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 ti sa anăn. Mrâo training. Anăn, gai ah. Ba krĭng anei krĭng arăng wah ƀơ tluôn dih. Anôk arăng wah. Anei wĭt tluôn sang anei. Gao kơ ban dih tluôn sang. Anôk dưm mran. Dơ̆ng thâo lah. Dah ti sa lah gai. Ngă hruh, ai, mâo dơ̆ng rơ̆k. Anei leh măr ƀiă blông ê. Leh deh điêt điêt nă. Dah kyâo mtâo ai ƀu dlông. Bi djiêu hang êa. Dih dôk dưm êdeh, djiêu dih. Arăng hriê čiăng hriê wah đa đĭ tâo. Đĭ mran hư. Knap ti kban, knap ti. Ñu mŭt ƀơ lam êa. Ƀai kơ. Mă krua anei gơ̆. Ngeh hơr êa. Ngeh êa, asră. Kơ hŏ hlăm dŏm anei dưi mơh. Anei ñu mâo dŏm sâo rơ̆k. Dih sĕ hŏng anăn. Ih bua ak ôk. Jăm puăn găn jing. Dôk čĕ sa kơ dih. Dôk arăng dưm êdeh dih. Đa gơ̆ ayŏng adei hriê dưm kbưi, dôk dưm êdeh. Yơh hriê trŭn mran mnai. Sang. Kơ ban dih dih. Truh mdei kơ ban dih bhiâo mơh. Sĭt mơ̆ng êa đĭ anei ñu kluôm jih dŏ anei mơ̆ng arăng tha dŏ đăp dem dơ̆m dih. Ñu dlai jih, ñu lip jih dŏ anei. Êa đĭ kơ dlông sa ya. Nah, anak kyâo mtâo. Lĭt anak kyâo. Mrâo nơ̆ng mùa anei Yuăn pia. Mùa, ka truh mùa hè, mùa xuân anei. Hla kyâo mtâo mrâo pluh, mtah djưt gơ̆ siam dlăng. Dôk kban dih dôk. Dôk anei ui tơ anei anak kyâo. Gŭ kban dih dôk. Krĭng anei mdei lu ôh, êdeh êdâo. Mnik ñu mlam, nao mă bruă mlam ƀuh mduih ôh. Kdơ̆ng nao leh wah anăn. Dôk gŭ kban yơh. Kriêp ƀuh mnuih ơi, kơ yoi êdeh tâo dih dôk. Dôk hŏng mĕ anăn, dôk noh prŏng anei mĭn ñu nao. Ya anôk snei huĭ ñu yư dôk tlă huĭ đa. Yâo huĭ. Sujin, look over here. Say hi. Dŭ krua, pă krua. Lu mơai mtiê krua, ƀu dih ƀuh dgăt tơ anei, djŏ krua kơ pa ñu pia. Phung anăn lah, arăng khăng hriê wah đa arăng dôk čhĭt lañ gơ̆ lah dôk gŭ kban noh, dôk arăng khăng wah. Anei dôk čhĭt dôk mrô hư đa. Phung Mi. Lah noh. Gŭ kban anei. Anôk rwah ñu khăng wah anăn anei. Wah lañ hra lañ thơ̆ng mơh anôk. Ñu ñŏ năm pia hư mơh anei. Ăn xin mâo homeless mơh anei. Dôk leh lah homeless ăn xin mơh anei. Kriêp mliêp. Tĭng anei msĕ mơh anei. Anei. Êdeh mai leh anăn jing, mă ênang. Anăn wĕt. Tơ̆ng truh tluôn sang, kơ dih tluôn sang kơ dih. Lŏ đoh anei mlŏh ba kơ dlông dih, djŏt mơh boh anei. Deh amra sujin lah kơ dlông. Amĭ ama sujin phar ñu nao. Nao sang Lili nao ñu. Nao sang Lili nao kah? Lah hă? Nao, nao dŭm, nao dŭm pĕ ha mra anei lŏ. Lah nao sang Lili. Aha. Yay. Anei, anei wơ̆t boh anei. Anei mâo boh mơh lah. Boh sĕ boh anăn. Brưi tơ anei lah. Mdei yang hruê jăk ti. Mơ̆ ñak mơh anei. Hrĕp, brei dôk prŏng bĕ. Hrĕp pĕt. Belum. Ti lah sa êbua, sa ôk kăn jing dôk. Ñu đĭ êa truh kơ dôk dih dah, mnơ̆ng dih amĭ ama pla mnơ̆ng kơ djiêu kơ gŭ anăn, ñu djiê jih leh, dôk êbua hơ. Pla êbua ai mĭn djiêu lah, gơ̆ djiê jih leh gơ̆ êa lip. Dôk djiê leh. Anei tlôn sang pô anei, anei. Anei. Anôk anei hmei bi kbiă êlan kbiă mran. Dŭm anei. Nô, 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 dŭm anôk dơ̆ng. Lei kơ gŭ anei dưi mơh mran hơ̆ êa đĭ anei đuč. Lŏ bi mŭt kơ dlông anei. Anei tlôn sang anei. Ok, leh anei lŏ, ƀiă lŏ jing. Go ahead. Nao đĭ dlông. Pô ñu. Mrâo peh ñu gŭ krum anei măn mă đoh ñu trŏ djŏ đoh djhul lŏ dah. Ok, nao peh ao. Kƀăk nao anăn. Anei sang. Anei, anei. Dưm nao glông thô. Jah rơ̆k ama anei. Sang tăp hŏng pia si lah. Anei, sang dưm mnơ̆ng hă. Mnơ̆ng diñu pla lah anei, anei. Hruê ƀai anei hă. Diñu dlăng truh ƀơ dih. Pia kơ pla mnơ̆ng. Čăm săm dah. Kơ anei dôk ƀuh. Phim dŭm anăn yơh. Jih dŭm anăn yơh. Anei dôk ăm čĭm gơ̆ anei. Bye bye hŏ. Bye bye kơ ñu dê hnăt tuč.